Tubahe ikaze mu makuru agezweho muri iki gitondo, tukaba tugiye kugaruka ku makuru avugwa mu karere u Rwanda ruherereyemo. Ubwo ni akarere k'ibiyaga bigari n'umuryango wa Afurika yunze ubumwe muri rusange. Tukaba tugiye kugaruka ku kibazo cy'umutekano kigaruka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'umuryango w'abibumbye ndetse n'ingabo z'umuryango w'abibumbye zakora umutekano za MONUSCO. Nk'uko tubibona mu kinyamakuru cyanditswe n'Igihe, baravuga yuko havutse urujijo ku hazaza h'ingabo ziri mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye muri DRC. Ubwo izo ngabo arizo za MONUSCO, nyuma y'ijambo ry'umunyamabanga mukuru wungirije wabo Jean Pierre Lacroix. Tariki ya 13 Mutarama, umuyobozi wa MONUSCO akaba n'intumwa y'umunyamabanga mukuru wa Loni muri DRC Bintou Keita yasobanuye ko izi ngabo zigomba kuba zavuye mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo bitarenze tariki ya 30 Mata uyu mwaka. Bintou Keita kandi yasobanuye ko nyuma ya Kivu y'Amajyepfo hazaba hatawe ingabo ziri muri Kivu y'Amajyaruguru na Ituri, kandi ko umwaka wa 2024 ugomba kurangira zose zaravuye muri iki gihugu. Ibi byakomeza bishimangirwa n'umuvugizi wa guverinoma ya DRC Patrick Muyaya wagize ati kugeza tariki ya 30 Mata 2024 MONUSCO izaba yavuye muri iki Kivu y'Amajyepfo, hazakurikiraho Kivu y'Amajyaruguru na Ituri bitarenze tariki ya 31 Ukuboza 2024. Igikorwa cyo guha iyi misiyo kizaba cyarangiye. Lacroix kandi ushinzwe ubutumwa bw'amahoro muri Loni, ubwo yari mu kiganiro n'abanyamakuru i Kinshasa kuri 20 Nzeri 2024, yagaragaje ko nta rwego rwigeze rufata icyemezo cyo gufata kw'izi ngabo bitarenze tariki ya 31 Ukuboza. Ibyo akaba bisobanuye neza avuga ko nta rwego rwigeze rufata icyemezo cyo gutaha kw'izi ngabo bitarenze tariki ya 31 Ukuboza. Uyu muyobozi kandi uri mu ruzinduko muri DRC yagize ati ndagira ngo nkure icyo gihuha, ntabwo byigeze byemezwa n'ubuyobozi natwe cyangwa akanama gashinzwe umutekano ka MONUSCO ko izaba yavuye muri Kongo tariki ya 31 Ukuboza 2024. Lacroix kandi yasobanuye ko Loni iri gusuzuma imiterere y'ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa DRC no kuganira ku buyobozi bw'iki gihugu ku buryo umutekano ugomba kugaruka. Aca amarenga neza ko haba hakiri kare ko MONUSCO yagenda. Perezida wa DRC Felix Antoine Tshisekedi we yifuzaga ko ingabo za MONUSCO ziba zavuye muri iki gihugu bitarenze umwaka ushize. Yasobanuye ko mu myaka hafi 25 zimazeyo zitigeze zigarura amahoro n'umutekano na rimwe.